esto del rap se hace, no se aparenta a mi pueblo el oprimido, a tus ojos color miel que me erizan la piel, a todo aquella quiera escuchar este sentimiento de querer el mundo cambiar. Soy de los que sueñan con cruzar el mar y de los que creen que la violencia no es algo normal, que ningún diputado, senador, culera te puede aniquilar, dar tu identidad. Dar tu identidad. Cayendo meteoritos a mi cerebro, sigo improvisando con los camaradas, faltaron los bombones, te juro que mañana me estaré temprano. Me voy a perder en el bosque porque uno cava la vida y mientras dure va a ser un reproche, porque si llega el maldito policía en coche será igual que la noche, no escaparé, tal vez estaré esperándote para volver como un indigente, un inocente o como un muerto sigue fluyente para ver el fuego en la pupila, esa mierda que pudre mi retina. Quiero seguir con este juego, pero a veces la vida me juega sucio. ¿Para qué ser un maldito estorbo si puedo aventar más ilusión? No, mejor la verdad, porque aquí todo fluye tan normal, pero nos hacemos de la vista chica para llegar a una chica historia. Y si acabamos a edad temprana, no importa, ya lo dijeron todos, vamos a hacer una fiesta en grande porque no va a acabar nada, simplemente se va a resetear y casi vamos a llegar donde la muerte esté y donde todo se junte para hacer un Big Bang. Y no estábamos tan locos, estábamos viendo los cerrojos rojos de nuestros ojos para ver atrás de ellos y encontrarnos a nosotros. ¿De qué sirve? Solo es posear acá, no sirve. Decía Nietzsche que solo era para huevones, ahora estamos aquí entre las ilusiones. Solo estamos para ver las estrellas y estar aquí como espectadores. Y la función no ha acabado, apenas ha empezado. No tenemos máscara, pero nos han nombrado persona del mundo insano. De pronto, otro tonto, junto al fuego, disfruto el momento, paso el tiempo, pensando en eso, en el verso que se plasmó, en que se fugó, como una estrella de ya naturaleza, majestuosa. Escribo para vivir, para sobrevivir, en un mundo violento, lentos momentos que me hacen sentir así. Vivo cada momento con las ganas de sobrevivir, de dejarme llevar y dejar morir lo que me hace daño. Cada año sigue eso extraño, ahí pasan los años y sigo siendo el mismo. Sonrío al espejo de viejo, quiero verme con las arrugas, las viejas experiencias que me hacen sentir natural, algo que me hace sentir tan fresco como un momento. De repente pienso en lo que hago, en lo que he sido, en lo tanto que he sido un vago, en el daño que le causo a la familia. Envidias muchas, pero escucha, sigo diferente en el beat, tratando de transmitir lo que vivo. Trago, trago más amargo. No tengo muchos amigos, sigo siendo un vago, vivo en la oscuridad, en una realidad tan compleja, tan complicada, que ni siquiera la trato de entender. Solo vivo y trato de envejecer de la forma más sana. Ya mi mente sana con cada momento de alcohol. Sigo siendo la flor que florece en invierno. Sí, chido. Florece en invierno, se acabó la pista, no sé cómo poner al mundo contento. No sé cómo poner al mundo contento. Una rola, ¿no? ¿O qué? ¿Eh? Una rola mejor. ¿Se están durmiendo? Ay, me gusta cómo
Y lo sabes. Sí, está Al chido. pon al Yoshi. El Yoshi es el maestro. Lo confieso.